Dwi'n cofio pan o'n i yn fyfyriwr yn yr Adran Gymraeg ym Mangor, yn ystod un o'r darlithoedd, y darlithydd yn deud wrthon ni griw o fyfyrwyr, a David Glyn Jones oedd y darlithydd. Mi fyddwch chi ar ôl gadael y coleg yn ffeindio'ch hunan mewn rôl arweiniol yn y bywyd diwylliannol Cymraeg. A thrwy hynny i bob pwrpas mewn sefyllfa i ddylanwadu ar gwrs yr iaith. Rwan, oedd hyn yn dipyn o sioc i ni i'w glywad ar y pryd, ond yn rhyfedd ddigon, ac ar ryw ffurf neu gilydd, yn sicr yn achos i, a dwi'n mynd ama hefyd yn achos yng nghydfyfyrwyr ar y pryd, mi ddoth y broffwydoliaeth yn wir. Reit, gradd yn y Gymraeg ym Mangor. Wan peidiwch â meddwl na dim ond y mabinogi, hen farddoniaeth a gramadeg y bysach chi'n astudio, bod heina yn gret hefyd. Mae yna fyrdd o fodiwla yn yr adran o ysgrifennu creadigol i Gymraeg proffesiynol fysa yn agor gymaint o ddrysau chi i gael swydd mewn unrhyw sector yma yng Nghymru. Helo, Liam, dwi un o hebwyr BBC Cymru ac yn gynfyfyriwr adran Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Gito Dafydd, dwi'n uwch swyddog cydymffurfio efo Comisiynydd y Gymraeg. Fy enw i ydi Llio Gwynfor a dwi'n gweithio fel cydlynydd marchnata i ganolfan celfyddydau Pontio. Helo, Mair dwi a nes i dreulio 3 mlynedd yn astudio Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Fy enw i yw Caris Turia a dwi'n gweithio fel swyddog marchnata gyda'r Theatr Genedlaethol Cymru. Siôn Elwyn Hughes dwi a dwi'n swyddog dysgu a datblygu'r Gymraeg yng Nghyngor Gwynedd. Siôn Dafydd i fi a fi erbyn hyn yn gweithio yn y byd cyfryngau yn y maes chwaraeon yn bennaf. Helo, Megan o Hen Golwyn dwi. Di bellach yn gweithio i'r Gyfoeth Cymru fel swyddog prosiect i ddysgwyr. Helo, fy enw i yw Rhiannon ac ers graddiad yn y Gymraeg o Brifysgol Bangor, i fi bellach yn gweithio i S4C yn rhan o'r tîm hyrwyddo rhaglenni. Mi ydw i erbyn hyn yn benedd cynorthwyol yn Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf yn Nghaerdydd. Helo, siwmai, Gwenan Evans ydw i. Dwi wedi bod yn gweithio i Radio Cymru ers blynyddoedd erbyn hyn ac yn swyddog creadigol ar hyn o bryd yn creu deunyddiau ar gyfer hyrwyddo'r orsaf. Helo, Carol Bryn dwi a nes i astudio BA ac MA ysgrifennu creadigol yn Ysgol y Gymraeg Prifysgol Bangor a faswn i ddim lle dwi heddiw heb yr addysg a'r gyfeillgarwch ges i yn yr ysgol honno. Mae o yn goleg hyfryd, mae hi'n adran gefnogol ac yn sail gadarn iawn i'ch dyfodol chi. Dwi'n falch iawn mod i wedi mynd i Brifysgol Bangor i astudio Cymraeg. Mae wedi bod yn sail da i yrfa. Mi ges i yr sgilia i ymchwilio ac i fynegi'n hun ar bapur. Ges i'r ddisgyblaeth i weithio'n galad a meddwl yn annibynnol a mynd i wylod pethau. Ac mi ges i hefyd ddealltwriaeth o le'r Gymraeg o fewn hanes, gwleidyddiaeth a chymdeithas Cymru. Mae'r Gymraeg yn allweddol yn y byd gwaith heddiw. Dwi bellach yn gweithio yn y diwydiant amaeth a mae'r Gymraeg yn rhan allweddol o swydd. Mae gradd yn y Gymraeg wedi bod yn hollol amhrisiadwy i fy ngyrfa i o ran fi wedi cael dwbl y cyfleoedd yn enwedig cyfleoedd i gyflwyno a gohebu. Gradd yn y Gymraeg wedi rhoi rhyw sylfaen arbennig i mi ac yn nghynnorthwyo i hyd heddiw ac yn rhoi'r hyder i mi rwan i wneud y swydd ydw i'n ffeindio yn hun ynddi hi ar hyn o bryd. Mae gradd yn y Gymraeg yn cynnig gymaint o gyfleoedd ac yn cynnig llwybr gyrfa i gymaint o feysydd gwahanol. Mae radd yn dysgu chi sut i ymchwilio, sut i ysgrifennu, sut i fynegu chi yn glir ac yn sicr heb y sgiliau hynny, swn i heb gyrraedd lle dwi ar hyn o bryd. Mae gradd yn y Gymraeg wedi rhoi disgwyl i fi allu cael swydd efo cyllid myfyrwyr Cymru a wedyn yr urdd, lle dwi wedi cael y cyfle i fynd i Croatia i gynhadledd ieithoedd llefrifol yn Ewrop. A mae'r sgiliau nes i datblygu drwy astudio'r Gymraeg, meddwl yn ddadansodol, sgwennu a mynegu fy hun yn hiawdl, wedi gosod sylfaen gadarn i mi yn fy ngyrfa. Dwi wir yn credu bod gradd yn y Gymraeg wedi helpu i roi sail i fy ngyrfa i yn y celfyddydau. Wi hefyd wedi cael y cyfle i gario ymlaen i ysgrifennu'n greadigol, wedi cyhoeddi nofel i oedolion, nofel i blant, a wi ar fi'n cyhoeddi llyfr i blant bach hefyd a wedi parhau i farddoni. O'n i wrth y modd ym Mhrifysgol Bangor ac mae'r sgiliau nes i ddysgu yn Ysgol y Gymraeg wedi bod yn berthnasol i fi ar hyd y daith yn sicr. Fe nes i wirioneddol fwynhau y cwrs gradd ym Mangor a cael dewis yr darna hynny oedd o ddiddordeb i mi mewn gwirionedd. Dwi'n deffro bob dydd ac yn gwneud rhywbeth gwahanol, pethau o fewn y wasg, o fewn marchnata, sgwennu'n greadigol a golygu hefyd. Mae bob dydd yn wahanol ers gadael yr adran a diolch i'r addysg ges i yn adran
y Gymraeg ydy hynna. Yn academaidd ac yn ddiwylliannol, fe nath y cwrs roi gymaint o gyfleoedd i mi. Mae'r posibiliadau yn ddiben draw. Fyswn i'n annog pawb i fynd i Fangor i wneud ddilyn gradd yn y Gymraeg. Da chi, dywisiwch yn doedd. Dywisiwch astudio Gymraeg yn yr Ysgol Bangor. Yna ystyriwch da chi radd yn y Gymraeg. Yn ddios, dyna un o'r penderfyniadau calla nes i erioed. Nes i yna ac eisiau lot fawr o hwyl, a dwi'n gwybod y bysach chi tha hefyd. Ewch amdani.